Reka mbasuhuze kandi mbashimire bakunzi bacu mukomeje kudukurikirana kuri televiziyo yacu kandi akaba na televiziyo yanyu CTN Rwanda. Ndizera yuko aho muherereye mu bice bitandukanye byose by'isi mumeze neza, nibyo tubifuriza. Rero natwe nta kindi kintu kitugaruye uretse kubagezaho aya makuru agezweho arimo avugwa nonaha. Nta kindi kintu kituzanye kuko nkuko mubyumva uretse kubabwira uburyo President Ndayishimiye w'u Burundi ndetse na Joao Lourenço wa Angola bagize gutya bakora mu jisho u Rwanda. Ese u Rwanda ruraza kubihanganira? Ibyo byose turi buze kubigarukaho ariko tunabisesengure. Turi buze kurebera hamwe uburyo President Tshisekedi akomeje kwirukana abajenerali. Kugeza ubu ngubu hari abajenerali bagera kuri 30 bafunze, hari ofisiye b'abasirikare bakomeye nabo bafunze, hari abo amaze kwica. Ibyo byose turi buze kubigarukaho tunabisesengure. Ese Joao Lourenço we avuze iki? Ese mama 23 ndetse na leta ya Kongo ubu ngubu ikigezweho ni igiki? Ibyo byose nibyo tuje kubagezaho bakunzi bacu, ariko reka tubasabe ikintu kimwe: niba utarakora subscribe cyangwa ngo ukande ku kazogera ujye ubasha kubona amakuru tubagezaho, bikore none ahangaha. Uyu niwo muyoboro wonyine uzajya ukugezaho amakuru yizewe, amakuru yasesenguwe kandi amakuru yabanjije kwitonderwa agatarwa. Kora rero subscribe kugira ngo utazajya utinda kubona ibyo twashyizeho, nituzajya tubishyiraho kandi kuri notification tuzajya duhita tubikubwira yuko hagiyeho ikintu. Ntabwo rero ndibuze gutinda, murabizi ko hamashize imyaka 4 ingabo za M23 zirwanira hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Ni ingabo zimaze gufata imijyi itandukanye, yaba muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo n'utundi duce dutandukanye. Kugeza ubu ngubu rero ikintu kigezweho ni ugushakira hamwe umuti w'iki kibazo cy'intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Hari abavuga ibiganiro by'amahoro bya Doha, ariko muzi yuko haba ibiganiro bya Nairobi, haba ibiganiro bya Rwanda, haba inama zitandukanye za East African Community, byose bigenda binanirana. Ariko ubu noneho ikigezweho ni ibiganiro bya Doha. Ibiganiro bya Doha ni ibiganiro birimo kugirwamo uruhare na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Katari, kugira ngo harebwe uko hagaruka umutekano hari mu burasirazuba bwa Kongo. Kugeza ubu rero hari ingingo nyinshi umutwe wa M23 ndetse n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batarimo kumvikanaho ku bijyanye n'ibi biganiro, kuko hari ibyo bamwe bashyira ku meza, hakaba n'ibyo abandi bashyira ku meza. Ariko noneho ikitugezeho none ahangaha cyabaye ikibazo karundura ku bijyanye n'ibi biganiro, nuko ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'iri huriro AFC M23 bifite ingingo nyinshi nk'uko nabivugaga bitarumvikanaho, cyane cyane kwirekurwa ry'imfungwa. Nubwo ariko bimeze bityo, mu kwezi gushize ku itariki 15 hari umukono bashyize ku nyandiko yo kwemeranya kurekura izi mfungwa. Murabizi ko mama 23 yabaruraga abagera kuri 700, abandi nabo bakabarura abandi. Uwo munsi icyo gihe bashyira umukono kuri izo nyandiko, AFC M23 na leta ya Kongo byumvikanye ko komite mpuzamahanga y'umuryango Croix Rouge ariyo izashakisha izi mfungwa ndetse ikagenzura amakuru azerekeyeho, igafasha n'impande zombi kuzihererekanya. Nyuma y'ukwezi rero impande zombi zibyumvikanye zibifashijwemo na leta ya Katari twavuze haruguru, kugeza ubu ngubu nta mfungwa n'imwe irarekurwa. Ahubwo izi mpande zombi zikomeje kugenda zishinjanya kurenga ku gahenge mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Tariki ya 13 Ukwakira, intumwa za FCM 23 ndetse na leta ya Kongo zasubiye Katari, ni kuwa gatatu w'iki cyumweru, no kuvuga ngo umusibo ejo, kugira ngo ziganire ku ngingo yo kubahiriza agahenge no guhererekanya imfungwa mbere yo kwinjira mu cyiciro cyerekeza kuri izi mpande zombi ku masezerano y'amahoro. Ikintu cyo kubahiriza agahenge cyo cyahawe umurongo, kuko hari amasezerano ejo bundi twabagejejeho yo gushyiraho urwego rugenzura uko akagahenge kazubahirizwa. Gusa bukeye bwaho ingabo za leta FARDC zagabye ibitero karundura zifashishije indege hariya mu mujyi wa Twangiza, zisenya uruganda rwatunganya zahabu ndetse zinangiza station za essence ndetse n'ibindi bikorwa remezo. Amajenereta yakoreshwaga muri urwo ruganda aratwikwa. Ku kibazo rero cy'imfungwa bakunzi bacu, urutonde rw'izi mfungwa
ntabwo ruranoga, ntiruranatangwa. Aho zimwe ziherereye ntiharamenyekana, yaba izifitwe na M23 n'izifitwe na leta, ndetse hari n'izifite ngo dosiye zitararangira mu bijyanye n'amategeko. Mu gihe ibi byose rero byaba bitarakemuka, rwose ntabwo guhererekanya imfungwa hagati ya M23 ndetse na leta ya Kongo bishoboka. Ubwo rero ingingo yo kubahiriza agahenge ni ukuvuga yashyizwe mu bikorwa ku itariki 14 hatangiye ibiganiro bigamije gukemura izo mbogamizi kurekurwa ry'imfungwa, kandi ibyo biganiro mu by'ukuri timeline cyangwa igihe bishobora gutwara igihe kigera ku minsi 10. Ibyo rero urumva nabyo nibyo kongera tugahanga amaso tukareba yuko koko izi mfungwa zarekurwa, kuko nka FCM 23 yatanze urutonde rw'imfungwa leta ya RDC igomba kurekura, zirimo abanyamuryango bayo nka Eric Nkubashe Bandu wabaye umujyanama wa Colonel Nanga n'abakekwaho kuba abanyamuryango ba M23. Reka noneho tujye kuri iyi nkuru yacu nyirizina, turebe uburyo President Ndayishimiye ndetse na President Joao Lourenço bagize gutya bagakora mu jisho u Rwanda. Urabizi ko umubano w'u Rwanda n'u Burundi ntabwo wifashe neza. Ubu noneho icyo President Ndayishimiye akoze, yategetse ko umutwe witwaje intwaro wa FRN, uyu ni umutwe urwanya leta y'u Rwanda, murawuzi mu rubanza rwa Rusesabagina na Sankara, yategetse ko uyu mutwe uhabwa imbonerakure zirenga 400 ziherutse mu myitozo ya gisirikare kugira ngo zuwongerere imbaraga ubashe kugera ku ntego zawo zo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Izi mbonerakure n'urubyiruko rushamikiye ku ishyaka CNDD-FDD zikaba zaratorejwe mu kigo cya Makamba, zikomoka mu bice birimo Kabarore, Bukinanyana, Mabayi, Mugina na Rugombo biri mu yahoze ari intara ya Cibitoke mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Burundi. Uyu mutwe rero wa FRN ubusanzwe ni umutwe ukorera mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu ishyamba rya Kibira mu Burundi. Impande zombi zimaze igihe zifatanya mu kurwanya twirwaneho mu misozi ya Minembwe no mu bindi bice byo muri teritwari ya Fizi. Mu 2018 na 2019 FRN yagabye ibitero mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda, murabizi Nyabimata, yica abaturage benshi, abandi barakomereka, yangiza n'imitungo yabo irimo imodoka, bikaba yarabikoze iturutse mu ishyamba rya Kibira aho yari icumbikiwe na leta y'u Burundi. Ubu rero amakuru ahari yizewe arahamya ko abarwanyi ba FRN bakorera mu gace ka Kidote gaherereye muri groupement ya Remera muri teritwari ya Uvira bahawe imbonerakure zirenga 200. Abangabo bakaba bayoborwa na Colonel Fabien Mukeshimana uzwi nka Kamayi. Izindi mbonerakure zirenga 200 zoherejwe muri Rubarika muri Uvira, zisangayo abarwanyi ba FRN bayoborwa na General Major Dieudonné Hategekimana uzwi nka Teofili. Hagati muri Kanama 2015 abashinzwe ubutasi mu ngabo z'u Burundi bahweneje na General Major Hategekimana bamusaba ko yakorana nabo ndetse n'ingabo za RDC muri teritwari ya Uvira no mu bice byegereye u Rwanda, bakaba bakorana mu gushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Aya makuru rero akavuga ko General Major Hategekimana yijejwe ubu bufatanye buzatuma leta ya Kongo iha FRN inkunga y'amafaranga n'ibikoresho. Umwe rero mu bakorera mu rwego rw'ubutasi bw'igisirikare cy'u Burundi yagize ati, Ndayishimiye n'uwamubanjirije Pierre Nkurunziza bafashije umutwe wa FDLR ndetse na FRN kuko bahuje ingengabitekerezo yo kwanga abatutsi. Ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi bw'u Burundi riracyagendera kuri politike y'amoko, byizera ko rizateza ibibazo liteye u Rwanda yowe na FPR ibinyujije muri iyi mitwe. Ni ibintu urumva yuko ni ugukora mu jisho mu by'ukuri u Rwanda. Ingengabitekerezo rero ngo niyo bakomeje kugenda bagenderaho, kuko urebye nk'amakuru hari nuko hari FDLR i Bujumbura, hari ubuhamya bw'uko FDLR yaje gutabara ubutegetsi bwa Nkurunziza ibingibi birazwe muri 2015 ubwo kudeta yapfubaga. FDLR yari ihari, ni nayo ngo yagize uruhare rukomeye cyane mu gupfubya iriya kudeta. Ntabwo rero mu by'ukuri iyi mikoranire yigeze ihagarara. I Bujumbura hari abanyarwanda bita abasivili ba FDLR ba mu Burundi kuva mu 2010, bafite amaduka menshi, amafaranga bakora muri Kongo yose aragenda kisuka mu Burundi. Mu by'ukuri urumva yuko Burundi bwanywanye n'umutwe wa FDLR. Ingabo z'u Burundi zigera mu 2020 zikaba ngubu zirunze muri Kivu y'Amajyepfo, zikaba zitegereje cyane cyane iby'intambara yahariya mu mujyi wa Uvira kugira ngo zigire akantu zikora. Urumva ni ikindi gitero u Burundi bugabye ku Rwanda gufasha ushaka guhirika ubutegetsi bwarwo cyangwa umwanzi warwo.
reka turebe n'andi makuru rero bakunzi bacu. Reka tunyarukire muri Angola. Perezida João Lourenço uyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe, uyu nguyu muramuzi ko yigeze kuba n'umuhuza mu biganiro bya Kongo. Uyu nguyu yagize gutya nawe akoze mu jisho u Rwanda, avuga akora nk'ubusesenguzi ku muzi w'ikibazo cy'umutekano muke mu karere cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo. Avuga yuko we rero hari uburyo butatu abona ngo iki kibazo cyakemuka. Muri ubwo buryo butatu harimo kwibasira u Rwanda. Lourenço nk'umuntu wabaye umuhuza imyaka myinshi muri iki kibazo, agize gutya avuga yuko ikintu cya mbere gishobora gukemura ikibazo mu burasirazuba bwa Kongo ari uko ngo ingabo z'u Rwanda RDF zava ku butaka bwa Kongo. Yemye ahamije yuko RDF iri ku butaka bwa Kongo ndetse igomba gusohokayo ikavayo, ngariyo cy'ikintu cya mbere kigomba gutuma ibibazo mu burasirazuba bwa Kongo birangira. Uyu mugabo ibi binabitangaje mu gihe guverinoma y'u Rwanda idahwema kugaragaza n'ibimenyetso by'uko RDF itari hari mu burasirazuba bwa Kongo, nta musirikare w'u Rwanda uri mu burasirazuba bwa Kongo, ahubwo ikintu cyabayeho ari ugushyira ingamba z'ubwirinzi kugira ngo nk'ibitero byaturukaga muri Kongo, ibisasu byaterwaga mu Rwanda n'ibindi murabizi ejo bundi ngo mifatwa FDL yagize gutya irasa ku Rwanda ndetse na FRDC. Ikintu cyakozwe no gushyira ingamba z'ubwirinzi kugira ngo ibyo bisasu cyangwa ibyo bitero bigenda bigabwa bitaza kugira ingaruka ku mutekano w'u Rwanda. Nicyo kintu u Rwanda ruvuga, ndetse no mu biganiro bikorwa. Uretse na Tshisekedi avuga yuko ngo u Rwanda ngo Perezida Kagame ngo yabwira mama 23 ngo igahagarika intambara bigakunda. Ibyo nicyo we avuga. Ariko noneho João Lourenço avuze yuko u Rwanda, ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Kongo, bityo ngo kugira ngo amahoro aboneke nuko izi ngabo ngo zigomba gucyurwa zigakurwa ku butaka bwa Kongo. Ikindi kintu cya kabiri avuze n'undi mukoro nawe ahaye leta ya Kongo, ati n'ukwambura intwaro ndetse no gutsinsura burundu cyangwa kurandura umutwe wa FDLR bikozwe na Kinshasa. Icya gatatu gusa ikiguru cya kabiri turibaza ngo mu by'ukuri Kinshasa izarandura FDLR. Abingibi biri kure nk'ukwezi. Noneho ngo hari none cya gatatu ngo no gufungura ibiganiro hagati y'abanyekongo, kandi bikaba ari ibiganiro bidaheza bihuriyemo buri wese, nta muntu n'umwe urebwe ngo wejya ku ruhande wowe ngwire mu biganiro, wejya ku ruhande wowe ngwire mu biganiro. Nibyo bintu bitatu avuze. Ariko urumva kwibasira u Rwanda avuga ko hariyo ingabo z'u Rwanda RDF ku butaka bwa Kongo, ni ikintu uyu mugabo avuze. Reka rero dusoza ku ngingo twari twabateguriye. Kugeza ubu ngubu Tshisekedi amaze gufunga abasirikare 70 barimo ba generali 30, abakaba bafungiye muri safe houses cyangwa mu nzu zibanga z'igisirikare cyangwa z'ubutasi bwa gisirikare. Abangaba rero harimo nk'umugabo w'ingabo Lieutenant General Christian Chiwewe Songesha, hakabamo warushinzwe cyangwa komanda w'abajepe ba Tshisekedi warushinzwe ibikorwa ndetse n'ubutasi Brigadier General Benjamin Katende Batubadila, akaba noneho wahoze ashinzwe none n'ibijyanye n'igisirikare cya Tshisekedi cyangwa abashinzwe kumurinda General Frank Baumunda Ntumba. Harimo n'abandi noneho bahoze nk'uwahoze ari komanda wa Katanga General Firemo Yav, Major Major General Bruno Mpezo Mbere, nabo babangaba bose bakaba baratawe muri yombi. Mu by'ukuri amakuru dufite abangaba nta kindi kintu Tshisekedi ari kubahora, nuko ngo ari abantu ngo bashobora kuba bafite imikoranire ya hafi na Kabila, bashobora kuba ari ukuntu bafatanya na Kabila mu mikoranire ye, kandi Kabila uyu nguyu amubona nk'umuntu ngo ugamije kumukura ku butegetsi, umuntu ngo w'umwanzi we. Bityo rero abantu cyane cyane bakoranye na Kabila ku butegetsi bwe mu gihe yari akiri president, ndetse bakaba ari abantu ba hafi ba Kabila bose Tshisekedi arimo kugenda abikiza kubera ko babona nk'abantu ngo bashobora kuzamukorera ibara. Bityo rero nubwo bavuze 70, ariko amakuru mfite nuko amaze gufungwa abasirikare barenga 200 bakomeye barimo ba Furu General 30. Abo ba Furu General 30 harimo n'abishwe, harimo abishwe, abakoloneli bishwe bo ntiwabara. Ubwo Tshisekedi akaba akomeje gutinya yuko ngabangaba bamukorera coup d'etat cyangwa bakagira gutya bakamuhirika nyine ku butegetsi, nicyo bivuze, cyangwa se ngo bakaba banamwica. Nibyo rero akomeje kugenda akora yikiza abasirikare bakomeye. Gusa icyo twibaza, uyu ni wo muti, ese nta ngaruka bizamugiraho? Ibyo byose turakomeza tubihanga amaso. Reka rero
bakunzi bacu tubashimire ko mwabanye natwe muri aya makuru twari twabateguriye. Turakomeza kubategura n'andi makuru turebe ku ngingo zitandukanye. Mukomeze rero mugire ibihe byiza.